Gele wayon û biraron, gele temaşekerdo. Ma hê bacar Xarpîtê, ma hê koncê bacar Xarpîtê, ma hê yo mehle Xarpîtê. Ina mehla di yo mekteb est, mekteb senat yo. Sıdıka Avar, öğretmen Sıdıka Avar Mesleki Lisesi tira vûn. Ma meraq ke, ma va ma hê şêri, derê hê çi yo sanat musnin, derê talebe çi yo sanat hê musnin. Ma meraq ke, ma va ma şêri, ma bûnî ci, ma ri, ma derê çinê vênin, derê ma çinê musnin, derheq in mektebî d. Program dewê ma Xarpêt id dewam ken. Program dewê ma başle kerd, wa çim şima ma do. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Şima xeyr omey. Xeyr mîyon de hocam. Senîn, durum hol? Berxudar, Homa razî. Şima so înşallah. Zaf şikir, teşekkür ken. Şima omey mekteb ma. Ma suz hızlı ser vinert, ma va ma yin finon rej, ma rejik va ma omê. Suz Zazayo, suz camêrdon o. Înşallah. Awon ma şêr yo ca binê renişi derheq mektebî, ti binê zoner bid ma. Tamam, mesela, hadi ma şêrê, ma şêrê. Gelê temaşekerdo, program dewê ma ho Xarpêt dewam ken. Ma hê konca de, ma hê yo mekteb de. Îtya d eşnawitê ma hê sanat musin. Esas inîk hê sanat newe musin. Vatê ma ra tirkî vûn çırak, zazakî vûn şagirt. Yanî çırak ra vûn şagirt. Merdimek ho sanat musen, hê ho yê wistê het musen se, ey r vûn şagirt. Ma derheq tê, ma wazenî ma binê zonayê bigere, ma va ma hê bûnî derê hê çi xebat kên, derê xebatê yin çinê ya, hê çi sanat dûn musnayîş. Û yê rûje mi vatib, kuma wazen ma şêri dewê yi se, ma şêri bacar yi se, bacar hen ma nişin herhalde, yo çend bacar dist ma şin înşallah. Wa xeber bişaw, wa ma dehwet kir, ma şêri. Sermîn in mektebîz, sermîn mi vercî honc vatib, dewê ma d vatîyen başqon, ya tirkî tira vûn başqon. Mesela yo merdimik ho yo qefle îdare ken se, ini zerê kî ben, bacar ben, dewlet bena, mesela vatîyen sermîn kî. Yanî o merdim ho o qum îdare ken se, ey ra vatîyen sermîyon. Dewê ma d otir vatîyen. Sermîyon mekteb mudirî yonê ma r telefon kerd, ma qal key, yer ca. Ma giro nomeyî nişt, ma kerd nuwet, inkê nuwetê ome, ma ome hê mekteb, in nomeyî çinê, Öğretmen Sıdıka Avar Lisesi. Inkê ma derheq mekteb binê zonaya sermîyon de gîn, derê ma çi qal ken. Ez ona binê ona bir nizdî. Hoca, selamu aleyküm. Aleyküm selam. Şima. Ez wazena ti hê vir ma xu bid ma sinasnayîş, ma tu şima bisinasne, eyê ge gueştarîyê ma kên, sîr ma kên, yîz tu bisinasne. Nomeyê mi Evrehmon o. Ez Mîyarro, deway Mîyarro, Mehyo ra o. 1981 serre de ez amo dinya. Ez 41 serre o. Gurev min verî, ez Adıyaman Gergerî de atanmış bîyo. 9 serr mi weyra gurev kerd. Tira pey ez amo yew serr mi Qowancî de gurev kerde. Tira pey hena amo tayên mi veca Elazığ. 30 serr mi müdür yardımcısı kerd. Bî hot aşm ke ez in Öğretmen Sıdıka Avar Kız Meslek Lisesi tira vonê, Zazaca ma ra von sanat mektebi. Ez etya müdür olarak ha görev keno. Şima xeyr omey, şima omey etya, ma zaf bî memnunî. Ver verî ez tu ra Mehmed abi, dema ombaz tu heval tu ra, Zaza TV ra ez zaf teşekkür keno. Şima, ma zaf key memnun. Berxudar, Homa razî bi xoca. Xoca, hoca yanî tirkî. Inkê ma vatî melim, melim çi ona guşîr weş nîna. Tabî ma öğretmen vun melim. Ma inkê vatî melim, nare guşîr weş nîna. Nasa maya peyena wa hin xur vaj melim, melim, heta fikîn musa. Yo qalak ona zun ki nimusasa ki miyun kirse, ona çe weş nîya. Pekî xoca, tu dew va, dewê şima dewê kunce ya? Dewa ma Mîyaro, tira von Qerebego. Qerebego ona 20 heb dewa tira von Qerebego. Dewa ma zî Mehyo tira von Zazakî. Tirkî zî Yaylabaşı köyü tira von. Yanî wo Bîrîg birleşmiş bî, kew Beldelik yanî key. Yanî ma yo mehlay Bîrîg olarak vîyerena. Yanî xişnî yo dewa. 180 keye filan esto. Beldelik a era nüfus zaf yanî. 2000 ser nüfus esto era. Pekî xoca, îtya en mekteb id herhalde lajî çinî yê, pîyer kênîk. Hem mekteb ma zaten tira vun Öğretmen Sıdıka Avar Kız Meslek Lisesi. Yanî mekteb keynon o. 515 heb keyne îte mekteb vênên. Ayrıca anaokulu zî esto. Yanî tira vun mektebî dayk, mekteb qitaleko. 53 heb zî wêra öğrenci ma estî. Pansiyon ma est. Yanî pansiyon keyno tira von. 67 heb keyne ma etya pansiyon. Etya kuyn ra warzin? Etya şew zî monenê. Yanî etya hem yen mekteb hem şew zî etya monên. Yanî cayên etya o. Mekteb ma xişn o mekteb. Heşt heb bölüm tiya estî. Yanî ink öğrenci ma yen etya bên wender meslege. Yanî bên wender sanat. Ayra inke visna ma înşallah ma tek tek atölye xo şima nawnenê. Yanî mekteb ma xişn o mekteb. Înşallah hocam. Etya dew kelme mir xerîb ê, mir xerîb nî. Ra ra ez ona hela yena ci ez maneyên vono. Şima vun ma gunder bî, ma vun ma musê, ma musnên gunder bî. Aya bîn iz şima vun ma nawnên ci, hêt ma ser yo otur vaj se yers ben. Ona nîyozun yanî nawnên ci. Binê ona gîren xo ra. Ma vun ma muejnên tu, ya in kelme mana ra rê vun, her do, her mintiqa yo xeberdayîş yin est. Ey ra ona ra rê in kelmê ome werte se ez înî vono, însun ma bimus. Mesela ma vun ma gunder bin, ma gunder kin. Şey, şima otur vun, şima otur vun, ma vun ma musnin. Ma vun biyena etyan dukun ma tu muejne, şima zî vun ma nawnun tu. Ey ra ma. Zon ma, yanî, zengîn o. Yanî yew qal ra hîrê çar heb maney vecînî. Yanî in çina ra ma zonî, in sik tu va ma buen buendere, ma ona kenî. Her dew bile, yanî bantera yine mesela 1-2 kilometre mesafe esto. Îjna zonên yo yo qal mera farklı bena, in îşaret çina yo. Yanî zon ma zengîn o zon o. Yanî zon muhabbet yo yanî. Ona kelam kenî yanî. Ti rêş zon hocam. Ez zafîn zono, zafîn iz newe newe museno tabî. Mesela yer ca honc yo ca ê qijon, ma qijon qal key, yo qij va inî kuzen min ê. Kuzen, kuzen çinê yo, mesela tirkî. Ya esas herhalde aya kelma sinî vun Almanca ya. Feqet yo kelma ona omê vatiş se mîn yo komîd. Hela hela welo televîzyonî de omê vatiş se hin ê memleketî bena mal, hela qal kin hin merdim zon ho çinêr vun. Mesela vun, tirkî vun, bu benim kuzenimdir. Ez honc vono, mi ortiniz va, ez ecêb monen zonayê in memlekît, hoca bo şima hey musin, şima rê vun tirkî vun eğitici. Ez a ona lemêz keno şima rîz. Ez a şima vera ez qehrîyeno, eyê hê tirkî sero xeftîn tabî. Ez eyin vera, ez yin vera ha şermayeno. Yo merdim mi tira pers ke, ene çinê to, von ene kuzen min o, bu benim kuzenimdir. Peki çinê fehm ken? Kuzen xalzaw, dezaw, emzaw. Tu zon welhasil, ti nîyozon çinê yo. Feqet tirkî o ti tira vun ama, feqet zazakî la emza, xalza, deza, lê ey qicî. Inî vun kuzen herhalde nîyo laj xal yo, nîyo laj xal o, nîyo laj ap yo, nîyo laj em o, ya inî hal bikir se dana hol, yanî ma qayîl nîyona yo qal merdim vaco, merdim henê qala dîn pers kir, peki kum kuzen to? Enaz mi va. Dûr yanî. Min da zon ma zaf weş yo du zon. Peki hoca, tu berxwedar ib, Homa razî, ke ma heta hende şin, Xebatê şima çinê ya se, şima hê çinê ser o xeftîn se, îno bi mi zaf merak kerd. Îz mi zaf şagirtê kerda, mi ra rê yo çend senatê, ona mi kewt nîyemcet, nîyemcet mi ca verdo. Îz merak ken, ma heta hene înşallah şin vênin. Û ez şî yardımcı sermîn, yardımcı tira vun se, müdür yardımcısı, he, he. Ona bir nizdî. Hocam, selam aleyküm. Aleyküm selam. Şima xeyr omeyê. Xeyr mîyon de. Ez wazan ti hê vêr xwu bisinasnayîş, ma tu bisinasne. Mustafa Boz, madenij o. Dewa ma bağlîyê Madenî ya. Nimeyê dewi Tepecug a, nimeyê xwu nebe zî Tepecik şeklinde ma vin. Uca ra 5 serrî yo tîya o. Nesîb o çend serrî daha ma tîya monenê veya ma şinî nêzon senî benê soxinê ma. Madenij, Zazakî yîno ma zaf yobînan nizdî yo. Feqet ra rê vun ma madenij, vun ma Zazakî şima ra zaf nîyozon. Ez zaf yew ferq de nivênan. Pekî şima ra vun kê kum, her Zaza yo kunê yi esta? Dewi de ma ra vinê Bosmonijî. Ma dewa Diyarbakir ra yo dew ra omê, nimê dew Bosmana diye, ma ra dew mîyon de Bosmonijî vinê. Zaza ma û şima farqlî ya. Çend serrî xwu ra ez qijikina, Zazaca zon qison keno, dew de pîlona zondê ma qison keno. Tirkî pek qison nêkeno înona. Ê ma û Tuncelî yê Dêrsimce vinê, ma Zazakî vinê. Ê ma û înona pê monenê, ê şima daha zaf Bîngol û Diyarbekirî ya ê bînondê xwu ra nizdî yê, ê ma Tuncelî ya daha nizdî yê. Yanî Dêrsimce, Zaza Madenî ê bînondê xwu ra daha nizdî yê. Mi ro to nîn, mi ra von qe ti cara Zazakî Çolîg hê qal kîn. Mi Zazakî şima zaf rind, ona mi ra zaf nizdî yo. Çira nizdî yo? Nika branşê mi Türk dili yo. Yanî Tirkî öğretmeni, hîn ma vajî. Tabii, tabii. Ha, Tirkî öğretmeni yo. Nika hem Tirkî öğretmeni zono hem zondê ma zono. Malim Tirkî. Malim Tirkî. Malim Tirkî. Zaza ma yavaş qison kenê. Qisey anlaşılmış benê. Ê şima tikê roy kenê diye, înson înon onamiş nêkenê. Ferqê ma û şima uca wo. Ene zaf mumkun yo guro. Feqet maşallah Zazakî şima wirdîn pîya mi ra rind. Şima weş Zazakî qal kîn. Zazakî Dêrsim ma ra binê xerîb, ez hela qal kîn, ez zafî fehm ken. Yanî nîyet ma est ma gire şêre dewon Dêrsimî, dewon ma se kin, înşallah ma kinî bîno sera. Pekî xoca, ti berxudar ib, Homa razî, ez vono ma war di wî şêre şima binê derheq mektebî, derheq senatî binê zonaya bid ma, ma hay bunê dirê xebatê şima çinê. Gelê temaşekerdo, ma hê sinifê in mekteb de, esas, ez qenî var sinif, ma hê dikun in mekteb de. Ya senat dikun yen musayîş. Tor malim ya ma hê tiya binê zonaya dun ma înşallah. Buyurun hocam. War kenên, şima r quwet ib. Şima ço Zazakî zûn? Ha. Şima r quwet ib abla. Çiriz qewet ib. Maske ra ne? War kena, nomê tu çinê yo? Nomê ma Aleyna. Maşallah, Zazakî tu rind sey mi? Wellay ma dewe de. Dewê şima konca? Arıcak, Üçocak. Arıcak. Tirmal. Ma Tirmal. Nomê babî tu çinê yo? Nomê babî mi Hüseyin. Pekî bapîrik tu? Dapîrê Aynur. Şima tey se kên? Ma tey çeşit çeşit yemek oyna kên. Baklava, börek. Lorya, şima guro rind kên wele, maşallah. Homa quwet şima bizêd, zonayê şima bizêd. Allah razı. Ew, ene çinê yo? Börek. Lal. Ma tira vun lal. Tirkî vun börek. Ma vun börek. Ew Tirkî yo, tamam. Çinê kew temîyo? In turaq. Somna çinê mîyond? Turaq, maydanoz. Piyonz çinê, piyonz? Ha, ama piyonz nêdekên. Ha, çere lala bîya pîyonz bîya? Ma pînz nêdekên. Ez nehesana. Lal tede pîyonz çinî yo se, ez nehesabnan. Wulay ma hesebnên. Peki. Numê nê çina, ti zûn? Ti zûna? Bona, na dar. Ma tira vûn tîr. Heh, ayna o tira, e. Peki numê nê çina, ti zûna? Nê vûn se? Ma tira vûn tabax. Sînî. Sînî ma aya xiş ra vûn, aya zaf xiş. Aya ra vûn sînî. Aferin. Peki çona Zazakî zûn tiya? Çona Îlayda zona. Ha, aha. Îlayda. War kena. War kena, tu quwet ib. Sağ olasın. Ti ha nûn qerqel kena a. Şima îra vûn se, Zazakî îra vûn se na nûn ra? Emin nûn be. Nûna qerqat, tikê zi nûna levaş. Em normal lavaş wen. De akir, de akir, dewam bike. Sis mek, sis mek. Ma Nesir, Nesir, war kena, ti zûna xoca şi ça? Abdurrahman xoca sir çend ib? 41. 41, tu vat, mi xo vîra kerd. Bo in kenigê tiya hê xeftîn hê musin na. Homa zonayîn zîyad kir. Dêkun ma hema ona kenîk ona kotîyen 5-6 serrî, kotîyen 5-6, hona hêdî hêdîn tîr dên lap musnên. Bumên serrî yin se hin zocîn. O kêna non nîyozine poşte, rind nîvatê, hol nîya. Yino marîfetî non potişa omên meydo, yino aya kêna vatê non çiz pocena. Aya ra bo inkê dek demet nimusnê, inkê çiço he non pê toqaz nipojen, aya ra yiz heqlî. Fakat rind ona ha tenik kena, binê erdo ci şin war kena. Erdo ci şin wa tîra nibisî. Bo deme mi xo vîra nike. Van, van, yo merdim ke eskerê xo nîke, ma cenî nêdon bide. Cenî rê zî vatin, vatin, yo cenîk nêzona no poja, ma nêwazenî. Tirêşton. Ma verîn in sqar kene, verênon ma. Peki xoca, şima nîn îtya di virazin, şima nîn dun kum? În et öğrenci ma ben gönderî. Yani en pasta, kurabiye, börek, în teyna nêye. Yani yemek pîli, pilav benî, yani ma tuti von güveç Tirkî, Îsal ma zocun ma vacı başî. Pîre yemagu ma ete ben gönder. Yani Elazığ mutfağı çina öso ma ete ben gönder. Înke êro sınava pito este, ma zaf yemek nêviraştî. Ma va biney îşin rahat bo. Em talebe hê musin, hem hê musin, hem zê ya, en wer virazin, hê lal pocin, hê, peki en wer şin kunca, şima dun kum nî? Yani zaten anaokulu ma esto. Weyra ay anaokulu öğrenci ma arşawen weyra zaten 53 heb öğrenci ma weyra estî. Non yeno ma ete hazır kenî, arşawen weyra. Ete bir gayre ene zî, en tira von glutensiz yemekler ve içecekler estî. Ene tu de çölyak hastası est. Ma weyra de zî üretim yê gerçekleşmiş ken, yani virazenî ma Türkiye'nin her kenarı arşawen yani. Yani aw yo biney zehmetê vîş o aw yemek. Çünkü şima zonê in çölyak hastası in zaman ma de nêweşîyên bî zîyed in. Ma verî yo tetarxon bi, vatya qulinc girot, vatya zerre girot, ê pîl ma zonen tikê dari mari virêştên o vaş ra erdên dên ma, ma bîn weş war, ma çê minet nikerdên, wele ma darî ma otin otirib. Ya Tirkî vun, çinê tira vun, vun hem ziyaret hem ticaret, vun bir taşta iki kuş, otir vun, zaf rind yo guro. Hem in talebe hê musin, hem iz şima aya pê ihtiyacê xu temîn ki, zaf rind. Yani in öğrenci ma ete xebitînî, in yemek ma rueşenî, öğrenci yo xaclix ma don bide. Yani ete ra zaten serra peyena ayrıca şuin lokanto, şuin fabriko de staj vênenî. Weyra de yani inke 1 milyar û 276 milyon pero ma don bide. Sere öğrenci. Yani öğrenci ke ete ra bi mezun rahatlıkla şin iş xo akiro veya vac ez iş nêaken, ez şuan yo fabrika veya ez yo lokanta de rahatlıkla iş xo vêneno yani. E ha, ha xîret ha. Allah xebatê şima zîyad kir, quwet bi, zonayê şima zîyad kir, wulay zaf rind. Mi tîr dî, ez berdo 50 ser cover, 58 serre. Ti vac yew merdim ona 5-6 serre cuwa pê çî vîr mîyon se, mi dî zerrê mi bî teng. Ya wala maz, kot maz gêra. Yanî. Şima dod hema pocên? Îya ma pocên. Ê, maşallah. Ayna kên. Ê, hon. Zaf rind. Homa qoyê şima bizên. Ha, şima toyê von? Ha? Şima toyê na von, çi vatê şima est? Çin. Ez dewê xur silom bikin. Ez dewê xur silom ken. Anikê xur, daykê xur, bay xur silom ken. Kênî ken, war kên, etya kênî zaf. Homa gurê şima reşt bir. Allah Teala ona qeder xeylî rey şima biyar. Şima tur kum ya zorîye se, ona heta emir qelb şima bidîyo bîno heskerdiş. Key şima huzurî zîyed kir, key şima bereketî zîyed kir. Ha şima r quwet ib, ena xatir şima. Ma şêr konca, xoca? Anke şimî kuaför. În ha? Uca kewkên rind. Weyra cenî yenî xo virazenî. Peki. Peki. Gele temaşekerdo, wa çim şima ma do, ma yê şin yuna diko, yuna sinif ma vace. Gele temaşekerdo, program dewê ma Xarpiyet id ho dewam ken, ho mekteb sanat Sidiqa Awar id ho dewam ken. Ma amê yuna sinif, ez honc nivono sinif, dikun mektebê yuna, etya sekên se ma ke yew warkêna etya ma tira pers kên. Warkêna ez wazen ti hê vêr xwu bisnasnayîş, nomê tu, dewê tu, o eyî sîr ma kên tu bisnas. Namê mi Merve, dewê mi Tirmal, Üç Ocak. Öyle. Tirmal tu va? Evet. Ya. Tirmal dewê kum qeza ya? Ya, qeza, ha bisnayê kum qeza ya? Dewê kum qeza ya? Arıcak. Ha. Tamam. Şima tey se kên? Ma tey cilt bakımın kên, ayton kilîn zaf, cenîyên, ma kên zayıfî, ma gijikîn qesnên, ma gijikîn buye kên. Lolo, lolo, maşallah, zazakî tu zaf rind. Allah tu ver salihan kir. Amin. Yanî cinî tîya xo kên rind. Ya xo kên rind. Gijî xo qesnên, gijî xo bîya kên, qaşo xo gîn, cilt bakımı virazên, kilîn zîd biseyte kilî don, ma pê makîno yînis kên, kên zayıf. Bo ey una kireyên zîyade ome se tira vacîyen, vace bine wer kim kirîyen, o binêz ona çî bike, binê bixeftîyen, ona berzîyen, çiton cê çî bîye xo barexnîyen, şima xo bi kîle doyn. Şima nare, perê şima, şima cêb id monên. Peki şima teber ra zî muşterî gîn? Zaten enî kên tub teber ra, ence îsat ma ço muşterî nîgîn. Teber ra cê nîyên. Teber ra o zaman fiyat şima ê tebir gore daha az bine erûn ya halde? Îta öğrencîyên kên diye teber ra göre ercon. Yarı fiyatı. Hatta biraz daha ucuz. Yine enî ez onîyen tira, enî en cin mi xasxun diye, onî tira terso. Îtya qelebîn, ma kên zayıfîn pê makîneyê xebitên. Îtya qelibîn, gele temaşekerdo, ez va rê von la, yo qal ez zono hêvon se, qelbîn, ma vun îtya kun ra. Çolîg vun qeldî, qelbî o ti cê çi vun, bona warkines ha vuna tîya. Hene var? Îta qelebîn ma kên zayıf. Ha, tamam. Îtya yo çî şima onca herhalde? En sedye örtüsü ma îta onca, wanî va pîs. O yînik şima en erzên çöp. Kişiye özel. Ê hol, feqet eşnawitê mi gore, kênîk tîya yîn xu kên rind, o xwarto pê xapêne zocî, uca pê hên gueş pa nikir xu zaf xu miqat nikir ewz, vac otir mekir şima tîya kênîk kerd rind se, vac bo şima zocî se, hunc qarşî cumyerdû xu, hunc xu, binê xu, hunc xu rind kirîyen. Wa camêrd zî nêxapî o zaman. Ê ra se kir hê, şima hê kên rind o, yîz xapîn. Ma se görevê ma ya. Wele tiz ra îşte wa, xu nixapî. İşte. Peki somna çî ti vona ti, somna çî ti bid ma zonayîş îtya est? Wele ma ez ke ma her çî va hîn çî nîmend. Yanî ez nêzûnî, ez pers kir. İşte tu makine ayrı mesela ene, çekiyor bu makine ki kaşkan o yağları eritiyor. Ha, ana, ha, ana muyo onca na? Ana de, he, aya rû helnana, aya bin derî rû veşnana. Ha. Hepsi ayrı. Da, ana çi, bina bir nizdî? Ay nîxebitîn. Xerpiyayî nîyo, şima nixebetnên? Ma nîxebetnên, ma ay nîbî binder, in wir têna ma bî binder. Ha, tamam. Yo, şima etîya musin. Tira vûn Zazakî, tira vûn şagirt, yanî Tirkî vûn çırak. Ey ona wiste het yo sanat musin. Ya dewê ma otir vet ya, tira vûn şagirt, Tirkî çırak. Yanî meslek musin. Peki Homa tu ver salihan kir. Ço vatê tu este, bo kamera ha îtya, çiwir sunum kena se, ti eşkena vaj. Bütün Tırmal'a selam söylüyorum. Bi xew ke Tirkî. Vaj pîyerê dewicî xwu sunumûn xwu germinu şawen. Nîyoz vaj pîyerê dewicî xwu sunum ken. Pîyerê dewicî xwu sunum ken. Ha, inkê bi, bo. Zazakî tu rind, demek tu zaf xandika, ey ra tira de ge xwu xeletnena demek. Xeltîyena. Tamam. Gelê temaşekerdo, ma binêz melim ra ma binêz zonay bigire, binêz wi ma qal bikir. Çîyo na war kena nivosa ma wazenim Abdurrahman Xoca ma qal bikir. Xoca peki derheq etê ti ma tuê hûn? Öğrenci ma, talebe ma zaten vatı, yer farklı olarak, yani teber ra cenî yenê te zaten xwu virazenê. Yani gerçekten ma te erco yani virazên. Hem piyasana göre, yani Türkçe tarafı ama piyasanın altında çalışıyoruz. Çünkü ete öğrenci xebitînî, hem öğrenci ma te yo harçlık kazanç kenî. Ceyronîye ben, okayê bena, pîr devlet karşılamış kena. Aye ra ma piyasa göre binêna erco xebitînî. Wa rahatlıkla te, yani ma huzur şima de vajî, wa mileta ma, mileta Xarpêt ma, bêr ete rahatlıkla xo bîr virazî cenî ma. Îz het bi vono, xoca, ez qarşî virêştiş rindê nîyo. Heta çîyo Allahu Teala kew helal, wa cumyerdiz, qij ben, cinî wa pîyer bonê xo, wa xur ware bikir, ona sê tu ona rind pira gîr, wa rind bes, ha, çerçeve daire helalet tabî, iniz weşte min o, iniz tavsiye min o. Yo hadîsê Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem vono, von yo cenî çer çî ra von ke gînî, inên ra yo rinde ya, yani baxim cenî, gerek cenî binê baxim xo bikirî ki, yani iniz yo şart zewac o yani. Îza xeftên oturur, ez a nofta hezar serbest vaj. Qalê xo ez hêne newet kir, ena ma eynî qalê vun, wa pêrê însan rind xur ware bikir, in ware xur, in unyayîş xu daire çizgî helale nivicî, helalit wa her însan xu rind kir, wa ona rind bes. Dedi, Tirkî von, çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın var. Zazakî ma von se, ma von cenîya pîs çin a, cenîya bakımsız esta. Ti reyştan, wa pîyer bonî xo. Gelê temaşekerdo, program dewê ma ha dewam ken. Ma tî ra şin yuna ca, ma şin yuna sinif, yuna diko. O îza ma nîyozon, derê ma yê şin ça, wa çim şima ma dib. De buyurun xoca. Gelê temaşekerdo, program dewê ma Xarpêt ho dewam ken. Zerrê mektebî ho dewam ken. Nomê mekteb ma hêne newe kiri, öğretmen Sıdıka Avar Mesleki Lisesi tira vun. Wa çim şima ma dib. Xoca mi çî vîra kerd, mi pers nikerd. Nomê mekteb, nomê yo cinî yo, Sıdıka Hawar, in nome konca ra girot acaba? In nome öğretmen Sıdıka Avar, yo melema ya. İstanbul ra ome etîya. 1937 serr ome etîya. Yani 85 serr. 85 serr ome etîya. Yani wexto Atatürk ma weş bi, yê erşawita etîya. Vat, şima ete görev bikiri. Ya ome etîya, a zaman tu zon, ama Cumhuriyet newe kurulmuş bibi. Keyno zaf nêwendinî. Ena cenîyek Sıdıka Avar, melemi, ome bi etîya. Pey qatiri şîn, Dersim ra, Pali ra, Mehde ra, heta Diyarbek ra, Çewlig ra şînî keyney wanen qatiri, girotên en etîya dayn wendişi. Ina Sıdıka Avar, yani yo melema pîl a, yo kitabî ya esto. Tirkî tira vun Dağ Çiçeklerim, yo kitabî esto. Zazakî vun se, vun Çiçekî Kuy. In çiçekî nomek aslında keynor vuna. Vilê kuy. Vilê kuy, yani keynor vun çiçek. Yen fehmkerdiş, yen otir, yen zonayîş zaten. Ha, Dağ Çiçeklerim, yani ay dew tutî kuyo ra, ay kinar ma Zazakî ra, ay kinar ra geyranî, ay keyne girot yani etet, ayn ra van çiçek mi. Hendok tira hes kenî, tira van çiçek mi. Xoca, tu va serrê 1937 id in mekteb uma virêşti, mi cad hîsab kerd, o hîsab mi verco kerdib. Ke, ey ke goşdarî kir vun, şeher lez rat, ehnî yo winir mi çinî yo. Zaten yo cad mi yo hîsab kerd, bacê mi goştarî kerd, mi yonir hîsab kerd. Peki îtya ena sinif hê sekin, çi gure kin? Ene bilgisayar laboratuvarı. Ene talebe ma tira von Tirkî bilişim teknolojileri alanı, weyra bên wender. Çina bên wender etya? Program bên wendere, bilgisayar bên wendere. Şima von gunder, ez ine hê newe kir, gele temaşa kerdo. Yo mintiqa, mesela Karabagir von gunder, îtya bin gunder, ma von îtya musin. Yanî ona her mintiqa yo kelîmeyê ra rê ona ê bîn ra bine farqlî ya. Yanî in öğrenci mak eterak mezun bîye, yo bilgisayarcı de rahatlıkla xur iş şin veyne. Veya şîrê KOSGEB ra, hani devlet destek dona, peyên destek iş xu şin kurmuş bikirî. Yanî etya çizim bên wender. Yanî hem mimari bên wender, hem iz yanî program bên wender, her şey ta bên wender. Îno bu xoca ya, zaf wiş min ame, zaf kêf mi ame. Wexta mi söz da tu, mi va ma yin înşallah ma nomet pinişt ma kerda newet, newet tomê ma yin, ma ome. Raran mi va eceba ma uca qalê çinê kin, ma sekin, zaf wiş min ame, mi pê kêf kerd. Qey çiqas serra, ti vaj herhalde 10 serra însan xwu no wendiş ser, tabî wa bon. Pîyanê xwu no wendiş ser sanat xwu vîra kerd. Merdim wa talebe şin, emek don, wonen, mekteb qedênen, ben malim, nîyo ben cê çî qezenc ken, nare bîye gure monen. Feqet ti kes ona xwu bid in gure se, ona bid sanatkar se, bid sanat se, mi çimi dahana rind xwu rê gure vênen, dahana rind pero qezenc ken, dahana merdim perê rind qezenc kerd se, rind iz yo heyat vîyarnen, şima zon bîye pero heyat niben. Çere yo zamon diz nibîyo, îriz niben, siba z niben. Allah muwafaq kir, Allah xêr eya malimiz qewul bikir. Belê. Yani en özellikle kinar ma, kinar Çewlîgê, Pali, Made, Miyaro. Yani ez rica keno ay merdimon ma ra wa keynon xwu ortaokulu ke qedna wa mutlaka keynon xwu berşewtiya. Bo ez zaten Miyaro ra, Qerebego ra ez. Wa bîr etya her çi ihtiyacên esta ma qarşılamış kenê, ete keyneyê eyel yena bên wender yew meslege, yani meşte lingon xwu ser şîn pay vindirê. Yani çi ihtiyacên esta, ete zaten pansiyon ma ez esto, ete şew ete vindenê, non yen, awka yen, her çi devleta ma qarşılamış kena. Yeter ki wa yê ma rê berşawî, înşallah zaten Haziran ayı de liselere giriş sınavı öğrenci girmiş benî. Ay öğrenciyek zaten şîye şîr şo, in Anadolu Lisesi, Fen Lisesi şî wa şîrî. Ek ayek nîşî sa ay bîno wa pîrin berşawî rê, înşallah ma te pîrin keyn war meslege. Înşallah, mi hala bînî va, wellahî wiş mina şi, o merdim, o lacek, o xorte, o gencê mekteb wina ben malim nîyo, ben yuna. Çiye nare wiz hin nişin yuna gure niken, vona mi wend, semid in meslega mi wend, o yuna batal munan, heyf. Mi çina vatyen ha, mi vatya se, peki, mi na vatyen. Peki hocam, o mekteb se in mekteb ey lajako çin yo? Ez zaf ihtiyacı ey esta? Esto, ey lajako z esto, en Elazığ merkezi de 10 hebin ra zêde mekteb esto. Ey lajo tena nîyo. Yani ey lajon keyno, keyno laj tîme ra. Ya mekteb sanatî ra von wa. Ya esto. Tira von Elazığ Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Gazi Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, 100. Yıl Mesleki Teknik Anadolu Lisesi tira vonî, ve keyno laj tîmunek yalnız. Yani mekteb ma, mekteb keyno tena o. Yalnız ete sanat bên wendere. Zaf rind. Evet. Dana rahat xeftîn. Evet. Abdurrahman Hoca, xebatê şima Allah xeyrli bikir. Gurun holu bi şima kerdiş. Şima muwafaq kir. Zaf teşekkür kenim. Etya makîneyê deştiş ist, ez a onîyan, etya herhalde deştiş musin kenê. Wa derheq etya wa Abdurrahman Hoca zonaya bid ma. Abdurrahman Hoca etya, senî mi va herhalde makîne ist hê deştiş kin. Ti mar vaj. Etya vun moda tasarım. Yani öyle talebe ma ete bên wenderi deşteni, ma Zazakî von deşteni. Yani Tirkî von dikiş nakış bên wenderi. Yani elbise, ma vaj, cil, ölçüye gêni. Gelê temaşa kerdo, va cil, erarê vona, dewê ma, Çolîgî, çiz vajên esta, yuna mintiqat, aya nomo, o nome yuna cez vajên. Ma von kinc, Qerebego von cil. Ha. Cil virazên etya. Ma yanî etek virazênî, pontor ma virazên etya de, tîşort ma virazênî. Yanî în pîyerû öğrenci ma, melim ma het vindeno, yanî kontrol yê de öğrenci în virazênî, ma tebera roşenê yanî. În ma ki ruet öğrenci ete xwu rê xaclix qezenç keno, hem yo kinara eğitim xwu dewam keno, yo kinara zî yo xaclix qezenç keno. Zaf rind. Şima va ma tebera rueşên, merdim ome vag, ma vacê yo cinî ome va mi rê yo etek biderzîya, yo fiston biderzîya, şima derzên? Ma derzênî, ölçüyê ma ma zad gênî, çend rûj id tabî ma yo zamo don bide, telefona adresê bilgîyê gîn, ma ki hazir ken, ma von bîye malzemeyê xwu bigêrin. O hen, yanî piyasa zaten ma va ma ercon akin. Çünkü ete öğrenci xebitîn, melim xebitîn, elektrik von, ceyro ma von, ceyro, awk, in çî gider çin, ayrı birena erco yeno. Tu hela bîn va, Nîyaca Sidqa Avar, en mekteb yê virêşti, mi rind uca fehm nike herhalde. Nîyo yê talebo sera xeftîyen, ma talebe tu va pê herona, qatirona, pê hewona şîn dewon bîn ra erdên etya, sanat bimus. Otir kerî nîye? Mekteb, yanî devlet viraştim, mek va 85 serre ver, Sidqa Avar ya İstanbul ra ome etya, ya müdüre kerd etya. Yanî müdüre ke, yanî asıl çîye gore vaye, in kêneyk dewu ra van şîn ay girotin erdin pê qatire. Yanî a zaman ti zonê wasita çinî bî, pê qatir geyranê. Ay öğrenci ete pîr day wendişi. Yanî yo hefte ra ver yo öğrenciye ye, ma ete hena pîya roportaj kerde. Yanî Sidqa Avar şîya rehmet, ama öğrenciye verînî ama ha dinya de bî. Ama vefat nêkerdo. Homa rehmet û Nîyaca Sidqa bikir. Yo gureko hol kew. Mi qey na ke newe, mi qey hinê tira pers ke, esas mi va ez fehm nêkirîz ben. Mi va eyîn o vatê to virîyan ser nireseyse, wa etya bimus, yanî yo gureko xêna rind kew. Înson yen tiya sanat musen, kenegîn tiya deştiş musin, per bîna yuna çî musin. Allah rehmet ci bikir, Homa xeyrê qewul bikir. Gelê temaşekerdo, program dayê ma mekteb Nîyaca Sidqa ho dewam ken, wa çim şima ma dif. Derheq ina sinif iz Mustafa Xoca ma binê zonayê xwu von ma ra, ma yî ra pers kiri. Mustafa Xoca, ene çinê otiya? Na nêweşîni bî, Çîn de veja, şima zonê Covid 19 vinê ci ra, saba maskeyon ma qumaş giroto, ma qumaş ra tiya maskeyon virazenê, ma devlet dairesi veya yo biwazo ma sipariş üzeri don înon, perona ma roşenî ci. Ha, şima en qumaş ra hê maske virazên, maske ma hê dikanon gîn kin xwu feka enî. Şima hema virêştîn, hema hê dewam kîn? Ma dewam kerdin, nêweşîne baş bî, hum hum to mende. Qava co zey verî satiş nêbeno. Maskeyê ma hona zaf yê, qumaşê ma zî ma dest mend. Nêzono, înşallah nêweşîne baş bena, nê qumaş zî boşinê çê nêbeno. Înşallah en qumaş, muheqeq merdim zonayê êst, senatkar êst, in qumaş yuna de şima eşkin pê yuna çî viraz. Muca cena şî diyo, ok ha, ok ha ê merîyon da merî. Ma ta vin merî, şima vun sed nîyozun. Tik, nêne awk başa merî, yanî vîdon ha. Vîdon, ha. Ha, tirkî ta vin vîdon, ma vin merî. Eyn ra ma vin merî. Aya çi awka? Yê saba erdî, destî, ma tirkî ma ci ra deterjan vini. Yê deterjanî saba na nêweşîne ma zaf giroti, saba öğrenciyon, malimon, ma hem lawbon de destonê xwu şuwenê pak bê diye, hem zî erd ma înona kenê pak ki na nêweşîne zêde yayılmış mebo. Ha, yanî çi, pê desto xwu şun, yanî pê wezîfeyê sabun virazên. Sabun. He, pê kin pak. Evet, sabun. Tamam. Peki ena çi makîna ya? Na makîna Ona şo ya binê teng. Na nêweşîne başa kerd, na makîna ma girot, na makîna rind nêvejîyay. Ton vetî, ma zirar kerd. Qava co ma makîna newe giroti, yan makîna newî ya na kona, nika na ma zaf kullanmış nêkenda. Mustafa Xoca, wele zirar qeymo ya, merdim çê qay nîyo zirar bikir, şima hol ke zirar, merdim zirar kerd se qay nîyo gure bikir, dis wesir kê ona pisîn, Merdim disî nigen o gure bikir. Zirar çîko rind nîyo wele, wa zirar mekir yanî. Ma hem zirar kerd hem zî na makîna zî roy nêvetê. Ton vetê. Ma sipariş yetiştirmiş nêkerdê. Qaba co ma na makîna newê giroti, na daha zaf vejenna. Ma qaba co yê siparişon wextinde yetiştirmiş kenê da. Înşallah ê talebeyê ke îtya xeftîn, zonayê ma hala bîn, Abdurrahman Xoca zonaya da ma, ma ra va, ey hem îtya hê şagirtê kên hem meslek musin, yanî hem sanat musin, hem iz yo xercê finê xwu dest, hem iz şima rueşin, yanî ercû rueşin, yanî zaf însan, zaf cisya fayde ya ez herhalde, otir ya zonayîş. Evet, ma mektebê Xarpêtî zafî ma ra genê nê maskeyon. Ma ucuz donê înon, yê zî ucuz donê, ray ray peron zî nêgenê. Peronê maske dewlet karşılamış kena, mekteb de ma bedava dono öğrenciyon. Tamam. Ra rê şima hin dun ci, ra rê şima ercun dun ci. Wir hetî hol. Ercun dana kêf, ew genc yî dana kêf, ercun iz bina kêf tabî. Ercun kêf, hin dahana ziyada kêf. Yanî hin çi, belaş tira vûn. Belaş tira vûn. Tuva makîna newê ma girota, ma şêr makîna bîn vêne. Bivîne. Buyurun. Hala da etiya. Makîna ma newê na ya. Ma na ya. Ona bir virîye. Ha. Ina makîna ona xeylek çi sana, ona temikote, ona ke ti mi ra vajse, bu mîyerko çi rind çi virêşt. Yanî ke ilim zaf weş o guro ha. Mîyerko virêşta bo, wezîfeyê ne çine, Mustafa Xoca? Wezîfeyê na ma qumaşon uca, şima zî vînenê xwu ra girdê qijî ma tîya nînon kenê pa. Tîya zî lay estê. Yê lawona makîna nînon vejena, uca nika nêxebitîyena makîna, fakat wexto xebitîya ma vînenê, uca nê qumaşon gena, derzena, derziş tapay kena uca, ma desta malumê ma, öğrenciyê ma nînon genê, uca dizmiş kenê, yê ke xirab vejyay, îno ma erzenê yo ca, yê sağlemon ma toplamış kenê, yo ca de ma kenê torbo mîyon, sîparîşon ma hînî rêşenê. Ez yo tira bigîr. Yonî çîyo mi fehm kerd, yo ca ra şima ana makîna xebetnêse, şima ona, şima guşê tadase, viz kêse, yo ca ra gena, yo ca ra derzena, ona derzena, kena tamam, o teslîm şima kena, înî ye? Teslîm ma kena. Ray ray makîna, gere ma ser o vinde, ma ser o mevinde, ray ray arza dona. Gere tim ser o yo merdim bibo, ayarê xwu hassasî, ma gere ayarûn aya rind bike, ser o vinde. Zaf rind ya makîna ya. Mustafa Xoca, tu berxudar, Homa razî, derheq makîna tu zonaya dama. Allah şima ra zî razî. Abdurrahman Xoca, ti derheq îtîye, derheq ina sinif, derheq in dikonî, derheq in makîna toyê îlawe kîn, toyê vûn? Ina makîna aşma Eylül de ez omo tîya. A makîna ma verên bî. Mustafa Xoca zaten şima rê vat. Rojî de 2000 heb maske vetinî. Maşallah. Ma va in ton o. Ma nişin sipariş yetiştirmiş kî. Ma Bakan, Milli Eğitim Bakanı ma qal ke, ma va ma rê yo makîna xişn lazim a. Allah tira razî bo, 188 hezar pere ma rê erşawitire. Ma pê ena makîna girot. Ena makîna roje de heta 150 hezar heb maske virazena. Maşallah. Arên rahatlıkla maskeye zî tira vûn yeni nesil maske. Yani ma dest xo nêdon pa. En lastikli yo. Pê goşo nêdejneno. Zaf rahat o. Ma pîr en yo aşm ra verê 250 hezar heb maske ma arşawit Ankara, Milli Eğitim Bakanlığı de. Yani en Elazığ ra Ankara ma sipariş erşawit, in zaf yo guro hol o. Yanî Elazığ yo ilk qitala ku Ankara diz mekteb estî. Se bivatîn se were şen vigî. Ama in maske ma zaf begomiş kerdî. Na xebata ma begomiş kerdî. Va ma şima ra gênî, ma ez erşawit, aw pere zî ma öğrencîyon xwu rê, melemon xwu rê, mekteb xwu rê ihtiyacê karşılamış kenî. Abdurrahman Hoca, şima tebrik ken, heqîqeten zaf pê ridîyo. Mi nêzana in gureyê tiya Xarpêt bin. Ma uca vîyertîyen ra, uca nuseno ra rewna çima kuyen ta ma onîyen yo mesleği eğitim nusen ama îtya çi gure ho ben, çi kar ho ben se, mi nêzonên. Ma inkê ome yo çî dîqet mi ont. Ti yeqîn bikir, çiqas sir o, hen îsraf in memleket id ho ben, ma onîn ci ra rê, ma onîn tira bermî ma yen. No şin çöp, wer şin çöp, elektrik hin vêşên, ma uca tira vun korîdor. Tirkî vun korîdor, Zazakî ez nêzon korîdor tira vun se, ma vaca eybon. Vercî ma yo cara şên ona nar werra bir iste, wade iste, ma vatê eybon. Korîdor ra ma ame, ma tarî ra ame, ona zaf tarî nê, ona merdim ona vir xu vênen, rar xu vênen. Mi pira pers ke, va eywa, hin nivêş, yo ma ra eser ma ra raşin, semin de ey zaf pek kêfweş bîyo, mi zaf kêf kerd. Ya yo çîyo, wa hin nişer, wa îsraf nîyab. Her ca otur bîse, dahana gure rind kun meydo, dahana gure rind bin in memleket id. Qale gele temaşa kerdo, ma, madem ma qale îsraf kerd, reşta zaf çî ho ben îsraf. Ez xwu, ez reşta zaf pê qehrîyen. Mesela ma şin, rarê ma onîn, îso mê desmaj gîn, cumîd, aya çir ona heta peynî kin a, aya awk, ma vin ok, şima vin awk, esla ma vaj awk se dana hol, awk zun mi nimuso awk, aya awk ona hin ha ona şina zerrekî pê dejan. Wellahî nî ma lazim, nî zaf qîmetî. Ona hende îhtiyacê xo ona akîr. Eye gore tîyo bîr, eye ge firaqo şiwîn, çitur eye ge xo şiwîn, yena her ca hende ma îsraf nikirse, ez tahmîn ken, yo hîsab bikirse, hend îsrafik ho ben, ma vaci, en memlekete dinya zaf cê. Hende îsraf ho ben, tahmîn mi gore, eg hende îhtiyacê o gore bibse, xerc kirse, ok bena, wer ben, elektrik bin, her çî ra. Pê henda nufus hêne îhtiyacê yi yena vênayîş, ez otir îno ken. In îsraf reşta ma zaf pê decin, zaf o be, zêd ra o be, ona tu nîya. Aya, ez hûnc Allah razî, Homa pira razî, hoca, mi o gurê şima dî, ez zaf, zaf, aya hed dîqet mi ont, o zaf ez pê bîyo şa. Înşallah, konca îsraf o ben, elektrî ona hêne vêşin, yo gureyên çîno hê vêşin se, înşallah yiz kin hona, Homa xebatê şima zîyed kir, bereketê şima zîyed kir. Pekî hoca, ena makîna maske tîne virazena, nîyo somna gurîz bena? Yanî inkê maske têne bena. Yanî maske tu zon nêweşî bine bîye ton inkê. Evet. Înşallah mala hawa bine ya, biqde ya. Yanî temenî ma aw. Ya qedîyay en ton malzemeye ma gênî, somna, êna cil mil değiştiş bena, çî bena, ay gurîz vênena. Ama co deh parçe qitalek est, ayn ma gênî, yanî aw cis ma dawam kenî, ma kullanmış kenî. Înşallah. Gelê temaşekerdo, program dewê ma Xarpêt id ho dewam ken. Ma hê mekteb Öğretmen Sıdıka Hawar Sanat Meslek Lisesi. Ma hê mekteb Nêca Sıdıka ra ma hê gêrin, ma hê dewam kin. Ez ê Abdurrahman Hoca ra vac, derê ma ber konca. Hoca, ti ma tîra bir konca? Ma engê şuênê anaokulu, tirkî vanê, zaza, mekteb puton qitaleko. Ma vanê ena zerre de put ma qitalekî sekenî. Peki, îz merak ken. Buyurun. Eka, mekteb ma çar heb sinif ma estî. Pîyor pîya 33 heb talebe ma te eğitim vênenî. In talebe ma, ma pîyon genellikle memurî ve yo cad xebitînî, puton xo onetîya, verdun, taştara saet 12 donî, yerê saet 5 id yen benî. Etya de put ma yemek wenî. O maseyên tîya şima vênenî. Non yine zî ma hazir kên etya. Yanî atölye ma tu de maşî hune bide. Nun kerdên raq, nun qerqat pê tîrîya. Yanî kek virazenî, börek virazenî, tatlı virazenî. Sewna yemek, çorba virazenî, on etya don in öğrencon ma. Hem öğrenci ma qezenç kenî, hem zî yew masraf nêbeno yanî. Qij şima en qijî çend serr o acaba? Etya de 3 serr û nême o. En pîlî? En 5 serr o. Maşallah, çontê xo etya nêrê, ê qij çontê xo tîya mîr nêdon înşallah. In dolabîne, yanî her talebe ma yew dolaba esta. Wek ome zerre, dolaba xo, malzeme xo kon zerre. Wek yere yena şin, çontê xo gêno şono. Peki, ti eşkên sinif ma muj? Otur îmkun ma est? Ha, buyurun. Ma peynî ra başla kirî. Tamam. Selamun aleyküm gençler. Merhaba. Hoş geldiniz diye. Al bakalım kalemi. Muhammed, öyle bak. Güm bebek. Oyuncak bebek esta la. Vevek, vevek. Adın ne anam? Zeynep. Ne? Zeynep. Zeynep. Aha, dur bir daha öpeceğim. Bu daha, ha, benim annemin adı da Zeynep. Ne yapıyorsun böyle? Ha Zeynep, burada ne yapıyorsun? Abdurrahman Hoca, ti eşkên derheq ina sinif ma rê binê qal bikir. Yew sinif ama etya 43 heb talebe ma etya de. Zaten bütün ma va yen etya hem çizim bên buendere, hem boyama ken, en gişt yene. Ma va kas, ince kaslar gelişmiş benen, en desim bên buender. Yani ilkokula ma hazırlamış ken yani. Doktor va kot mi vir, heqîqeten qij inkê in zeman zaf zayıf hê rasin, suc yin iz nîyo, ti va ez çi deko beykoz nîyo, qey gure çinîyo, vercû ser ma dod kîye kerde, in serru ma ona yo hac erdîyen ma gêrên, deko desta ma yo gure kerde, ma oto bîn pî gure zaf ib. Nare qij dewamlî hê ronişte, merdimê ronişte bise, ona dis wesinî ona zaf qaym nibin. Hol. Yani öğrenci ma ete zaten yine tiya aile yani taştare o yere yine gün bin. Mahalle ma zaten atiya yardımcı ma zes, a yardımcı yani öğrenci ma, yani lise öğrencisi ma yani ete staj venene. Bir de musin. Ha. Et. Zonay mi yo mekteb ona herhalde, mi mekteb niwan era, zaf zonayê mi çin yo. Hê hona kaxit ser o wonin, kitab ser o wonin, uca ra pê yin tetbîq kin, o ew hê derheq kum sanat se, o sanat rind musin herhalde. Aynen ama, en sıkı va. Peki ma eşkên şiya yuna sinif iz? Ona sinifa bîn ala, dira were sekenî. Selam aleyküm, selam aleyküm. Gel, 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 gel. Kız, adın ne senin? Beren. Anlamadım. Beren. Beren. Maşallah. Bir daha söyle. Eymen. Eymen. Baban adı? Furkan. Ey maşallah, sizi bağışlasın. Anam, ben Türkçe fazla bilmiyorum ha. Bak. Senin adın ne? Taha. Taha. Evet. Maşallah. Abdurrahman Hoca, nüfus ena sinif çend hebî, yani çend serre etiya? 12 hebî talebê ma etiya de. Maşallah, bu çi weş kakên. 12 hebî öğrenci ma etiya onanî. Ena zaf hene, ena. Wela ena Allah ver salihan kir. Ena zaf hene. Kumê to rê na bizewicî, Allah ci yardım bikir. Keyne binêna şîrin ê. Lajo gore binêna şîrin ê. Ez zaf rast ken. Mi keyne mi çin, hîrê heb laj min ê. Haylo. Înşallah mala yo keyna mi zî zaf qayîl o. Înşallah yo keyna xeyrlî nasîb bike, keyne zaf şîrin, heqîqeten zaf şîrin. Ona, zaf olê. Ola serê engiştî gunîn bi se gon meşena demişti ben. Ona, ona kene zaf olî. Ma bunu te yo talebe ma sekun. Ne yapıyorsun? Karışım yapıyorum. Vuna za buya ken temiyo. Efendim? Bir daha söyle. Karışım yapıyorum. Neyle? Az önce boyayla az önce oldu. Yani böyle ama su az olduğu için pek gözükmedi. Peki, tu rê quwet. Efendim? Kolay gelsin. Allah seni bağışlasın. Ha, kolay gelsin. Bay bay. Abdurrahman Hoca, sobra sınıf esta, to va çar hebê sera. Çar hebê ma vone la. Ela buyurun. Ma xeyr piyerin vêne. Ha, inşallah. Hadi. Görüşürüz. Ha, buyurun. Merhaba. Çocuklar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Adın ne senin? Asaf, soy ismim Ali Asaf Bayrar. Ey maşallah, Allah seni bağışlasın. Abla ti? Ayşe. Numê tu Eyşon a. Evet. Ti Zazakî zona? Biliyorum. Ela, biliyorumsa da var. Ama hiç konuşmadım. Numê tu çi ne yo? Ayşe. Numê bayk tu? Kadir. Kadir. Ti kum dor a? Dewê tu? Ben Bingöllüyüm. Bingöl Soha. Çolîg Solaxon, he, Solaxon Xarpêtir, maşallah epey est, xeylek est. Ti hatîya se kena? Biz burada yaşıyoruz, etkinlik yapıyoruz şu anda. Ti talebe nê, ti malim a? Yok, ben talebeyim. Ha, ti talebe hema bajne bena malim inşallah. Peki şima rê quwet bi, Homa zona xeyrlî bid şima. Oldu mu? Biraz öğrenci ama ya. Ho, hatır bana. Çocuk gelişimi alanında eğitim xo vênena, ete staj vênena. Ya staj vênena, ete mektebi, tu ma va 1 milyar û 276 milyon pero ma don mi de. Warê en puton qutalako kana, yanî ma va saet 12. Hem musena hem iz yo xercî fina xo de. Vênena hem yo xerclix kan xo de. Zaf. Yanî mekteb ma zaf yanî yo rind yo giro. Ti zaf berxudar î, ma sona sinif şêrê, ma esta. Ma teber, yo sinif ma teber bena. Buyurun. Görüşürüz. Hoca, ber etiyo herhalde. Tire maşin. Ha. Ete put ma yenî ka. Ma diyor, bir dakika. Ha. O bisiklet ya esto, motor ya esto, bergîr esto. Yanî ders ra pey, ay boş zaman xo de yenî ete kay kenî. Ete sallamış benî, ete ra xo kaydırmış kenî. Yanî yanî te xijnî kenî. Kay kenî yanî. Ma va ma xo, ma xij kenî. Fa ma xo kuş kenî. Xo kuş kenî. Kuş, ma vun ma xijnî kenî. Yanî qij in zamun, nêzon ez vaj zaf yexbalîn ez vaj çinî yo. Yanî mi gore zaf iz yexbal çinî yo qey. Yo qicik dadîyê xwu ra bise, çinê dîse, ey kan. Qic wina nazikê resin. Suc yîn iz nîyo tabî, suc dadî babî iz nîyo, welhasil zaman ona îcab kan. Wext ma din şîyo, zaten çinê ma bira nêzonên çinê. Wayon ma pê yin xwu virêştê, vêwîk virêştê, pê pelo, pê qirşo pela pê virêştê, pê kê kerdîyan. O wext ma tê zî raşt zanê, balî vî, balî. Ma balî o ay sap kên pîya, ma erebe viraştêne. Ma kay xerê kenê. Ay kabe ra tu dawar wexto qorme kên birnaynî kabe bî. Kabe. O kabe zaf ona mîre vinerdê, ma tira vatîyan kabe û deq. Kabe û deq. Ay ton tonî zî ma şikitêne, ercîj ma kên zerre. Ma bine bib giro, ek dahana weş kifey biş kay bikirî. Inkê in devir degiş biyo, in wext yine din ayn çin, in öğrenci zî in zaman xo viyarnenê. Zaman va her zaman yo çi est, yo qeyde est. Kê yê alit yin degiş bin, bedlîn. Dini va ma pê kabe, pê guaskê kê kerde. Kê ma zafî, ma ona heme cê xo nitepşên. Ma şêr teber hocam. Yuna ca teşkin buyur. In he, piyerê etiye, talebe piyerê etiye. Peki, zaf berxudar ib, Abdurrahman Xoca, tu derheq mektebî xeylek zonaya da ma, ma xeylek çî musey tîya. War de yemekhane ma zî esto, îster şima zaman şima esto, ma von bide. Ma qayîl şêrî ye uca zî. Hadi, buyurun. Ete yemekhane ma o. Ete ma yemek virazenî, semedê telebon xwu. Ma va zaten şeş hot heb telebê ma ete yurt id monenî. Yanî zaten yere yo nimaco teştero, yanî ete werxone ma tira vûn, werxone de yemek xwu wenî şûn ser. Ete zî ma virazenî. Aşçî ma estî, çer heb aşçî ma. Öğrenci ma çî ken, aylık ma menü hazırlamış ken, her roj farklı farklı yemek virazenî. O merdim o wer virazen, germ virazen, çî wir virazen, onyen o lîste ra, niwetê kum wir omasa ey virazen. Ey virazen. Yanî yew aşm id, aşm id ver ma hazır ken, yanî ona rastgele ma nêvirazenî. Maşallah, hol pak, tertemiz, pak, pak temiz. Evet. Ma şî bunî tîya dere çin o tîya? Germa mercû ya. Na germa mercû ya. Germa mercû zonê, yanî pêra yemego illa gerek biba. Bîye germa mercû nibena. Nibena. Ete bonet ya. Ina pirna. Ene strafın orman kebabı zaten. Evet ki biçarne Zazakî se vun kebab dar, miyun dar. Gem. Miyun dar, caw dar qerebalnasa tira vun gem. Ona ya. Ma bonet ya. Ene bulgur ma vonê. Bulgur pilavı. Pilavê bergul. Pilavê bergul. Katul. Katule ma tira vonê. Katul rond key sur herhalde. Rot sur kenenî. Tirkî kızartma. To kızartma, yanî ma von dedi, awk de virazenî, rot sur key. Rond key sur. Ez xoşa ma, ema vun xoşaw. Xoşay, xoşay mişmişo. Xoşay mişmişo, alonçor ez virazenî. Ina mişmişona. Ma bunî tîya dere, etya çinê est? Etya ma yemek dağıtmış kenî. Ha. Uca ra qişxuna. Ma gînî on etya. Qişxuna ra kin ven kin etya. Ete bu binê ma, binê awk de ken, awk germi, ek lez nêb serdi. Ha, tamam. Yo yemek ken etya, yo etya, yo iz etya. Öğrenci were sırayla yon etya. Malzemeyê xwu gîyon, tabaxon xwu gîyon. Aşçî ma der yemegî deken, don piro şon werxone, yemek xwu won. Ma şêrê binêz werxone bigêre, yanî tirkî va yemekhane, ino mez hela bîn ma napa, mino Abdurrahman Xoce, ma vun, ma vace werxone. Ma zaf qal nîke, yo qal ke xwu vîra kenî. To nêben la, la ez sanki zaf rind qal ken. Ha, buyurun. Maşallah, baş qal. Ina dolabê nûnî herhalde. Ete ina dolabê temizlik malzemesi, peçete meçeyê ma non pa. Öğrenci yon ete peçete xwu gîyono, don piro şon were yemek xwu weno. Malzeme pakê tede non ro. Evet. Etya werxone ma, zaten ma va şeş hot heb öğrenci ma, me'lem iz yenê etya non wenê, yalnız me'lem ücret xwu donê. În he? Öğrenci or bedava, ma pero tira nêgênî, o me'lem wes tono. Talebur hin don. Hin, talebe hiç nêdon. Ya hin ma von hin, şu dew şima von se, yanî. Nêdonê. Nêdon, ma von hin ya belaş hin don, hin. Hin. Me'lem wes tonê, yanî, normalê 10 milyon filan yo ücret donê. Şima hol kenî, zaf rind. Yanî me'lem ma zî yenê etya, yemek xwu wenê. Hem mekteb rê yo harçlık moneno, ay yo ihtiyacê mekteb ma pê karşılamış kenî. Peki. Peki, ma ona en heta şêrê. No ke yemek vîş moneno, ma nêerzenî. Öğrenci mesela non xwu nêqedena, on kon etya, ma ene gînî benî, în heywanî ke ha tever ay, ma dona heywono. Ma nêbi nêerzenî çöp. O awk oyra de vîş moneno, a aileyêk ihtiyacên esto, ma belirlemiş ke. Ez na, ene mi zaf pê keyf kerda. Allah şima razî. To ra razî bo. Yanî îsrafî ma zaf dîqet kenî. Yanî gerek ki tasarruf bikir. Îsraf dîn ma de herom o. Aye ra, weyra ay yemek biney vîş moneno, ma vendon ay aile feqîr o, xwu rê pê îhtîyac xwu vênenî. Zaf rind. Abdurrahman Xoca, tu zaf zaf berxudar ib, Homa razî ib. Tu xeylek zonaya da ma, çîyo ma meraq kerd, tu pîyer mar va, tu î rij xwu mar verda. Ti zaf berxudar ib. Ço vatê tu est, ço qalê tu peyen esta? Kamera ha uca, ço vatê tu ma ra, sobna însonu est? Vatey mi mileta ma rê kesinlikle wa puton xwu berşixtîye. Yanî ma tîye îdareyê ma, ma hot heb müdür yardımcısı, ma öz müdür, ma bên heşt tene, 95 heb melim ma tîye yew yew ra değerliyor. Yanî mekteb ma îmkanê zaf ol, yeter ki wa yê öğrencîn xwu berşaw, wa hîç nêduşmiş. Ma pê yin de. Aye ra wa hîç nêduşmişî, eno Sıdıka Avar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi gerçekten Elazığ id yew nomeyê esto. Aye ra şima zî Zaza TV olarak şima ameyê tîya, şima ma zaf memnun kîyey. Mehmud abi, tu rê, ombaz tu rê, Zaza TV rê ez zaf teşekur ken. Yanî şima ma nêşikitî, şima amey mekteb ma, semada öğrencîyon ma, şima program viraşti. Înşallah yewna program de ma daha geniş yew zamo de ma şima pawenê. Ete ra yew sirom ez wazeno berşawo. Mi Gerger id görev kerdi. En tecrübeyê xwu, en bilgî xwu mi zaf ez Gerger ra bîyo wende. Gerger wê şima zonê Zaza o, Kurmanc zî estî, Tirkî zî estî. Yanî yew memleket olo, ez yînî sirom erşaweno, pêra Zazon ma rê. Zazon ma zaf dağılmış bî. Pêra her yew kinar dinya. Înşallah ez pêrin sirom erşaweno, aşma Remezanîn ez tebrik keno. Ez şima rê tekrardan zaf zaf teşekkür keno. Ti zaf berxudar ib, maşallah Zazakî tu zaf weş, ti mi ra weş Zazakî qal kên. Gelê wayeno biraro, gelê temaşekerdo. Program dewê ma êr bacar Xarpiyet ib. Vercî honc mi va, Abdurrahman Xoce ma rê telefon kerd. Ma nomeyî nişt, ma dehwet ke îtya, ma z omey çî ma ma ra kerdîyen. Pîyer da ma zonayîş, ma derheq mektebî qal kerd. O ez zaf çinê wişim naşe şima zon. Ez na zerre ra von, pîze ra von. Kum sanat zaf musa, tun musa, ha zaf umir mi nîyo. Muheqeq her însun heta ho dinya do gere cê çî bimus, gere pê îdareyê xwu bikir, eg sanat musen, eg wonen, sobna çî, ew fitrat însun de est, gerek eyn bimus, bicîyo. En zaf çîyo wîş mina şi, mekteb zaf kuhun yo mekteb, tor eya zaf pak ib, her ca ona heme berqên, cîyo bînaya kuhun id ki eya pakê, her merdim nişken biyar meydon. Ew ayrî yo rindeya, çîyo zaf wîş mina şi, îsraf mi nîdê. Çîyo mi çimû xwu ra dî. Mesela, ma yo korîdor ra şî, çilê ta nivistîb, mi va qey çilê ta nivêşin, va ma, ardo ma ra êzen, ard biz, ma luzum nivênin, îcab niken, ma tasarruf kîn. O bace derheq wirîz ma rê qal key. O in derheq tasarrufî zaf wîş mina şi. Mehela bîn va ez qayîl o hêne newe kir, derheq in tasarruf, derheq in îsraf. Mîyon qumî di heqîqeten zaf îsraf o ben. Hem dewlet id, hem şexis, fabrîqon, merdim ho desmaj gen, merdim ho wer wen, çi zono wina. Yanî her çî yo zaf çî ho şin dere. Îsraf, yanî nîn vatiş, ema nîyo ma kuncî ra vacî, o ma hend der nikiri. O program dewê ma îr hin qedîya, wext ma bi de, ma hin şima ra xatir wazîn. Xatirê şima, şima pîyer emanet Allay, xwu rê ware bikirîyen, rind bonîyen xwu, embazîyen, birarîyen. Allay ra şima rê holî wazen. Hênê programê şima Zaza TV pawen, silomon xwu yê germino şawen.